Khristawui tungli sākā kahaiya Varivarāwui shim hi ithum tharchikatda lei. Arui sharvana tharkachikatwui tuikhur khani kathum hāngra. Naomeikapta Varewui mibingna hāngra kaji chili saikorana ningtonglāk eina amen sangmilu. Chuthili tharkachikat eina ngasoda rimeikapta sokhami kapo, rimeikapta tharkachikat eina ngasoda sokhami kapo tamkhuira. Sharvabingna nganingda pāng khāngtāra. Yarui katongana Varivarāli ningkashi tamkhuira. Seihā sāngarumlaga pamchangnaora. Sākā kahaiya, Khristawui tungli sākā kahaiya shim hi Prohowui shimna. Chiwuivang eina atam hitharanli ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming eina tharkachikatna. Sākā kahaiya shim hi Varewui shimna. Shim hi Vareli masotmikhavai shimna. Shim hi Vareli khorumkhavai shimna. Shim hi paokaphā hāshokkhavai shimna. Shim hi kakazābingli raimikhavai shimna. Shim hi shimānkahai yaonao houngkhavai shimna. Shim hi kathara shakzat khuimikhavai shimna. Shim hi Vareshi naongarā chigatkhavai shimna. Shim hi ning ngateida morei pheomikhavai shimna. Shim hi Vareshibingwui phanit mayonkhavai shimna. Shim hi Prohowui phākachizat khuikhavai shimna. Aja, Avāva Varivarā, Anaomayara Varivarā, kala Manglā Kathara Varivarāwui mingli tharkachikatna. Prohowui ming thekmateiranu. Varewui mibingna hāngra. Amen. Ithum saikora Varivarāli yangkālaga ningkashi misa, masot misa, sharvabingna ili ngarumda pāng khāngmida, Proholi yangkālaga tharkachikatwui ningkashina ngasoda hamsangsa. Sāsa. Kasā Akhava Varivara, nawui mangāli arui ningtonglāk eina nana ithumli somi kahaiya lan shinlaga, nana ithumli mikahaiya kathem thangkhamei shinlaga, nana ithumli mikahaiya talent katonga khuishokla, Varivara, nana mayāmida Ringwuiram Hon Baptist Church, Varivara nawui shim sākakhuihaira. Varivara nawui khamayā eina sākakhuina. Nana phaishok kahaiya ngaleina. Apam hi Proho nali chikat kahai apamna. Chiwui vang eina Varivara nali yangkālaga, nana ngachonmida sākakahai kho, ningshishi haira kaji hi Avā nawui mangāli phongshokda lei. Proho hiwui vang yang pangshap tingkahaiya nawui naongarābing tarākha lei kho. Athumli somilāklu. Hiwui vang lan chikat kahaiya Proho shimkhur nawui naongarā tarākha lei kho. Athumli somilāklu Varivara. Hiwui vang ningthem khuishoklaga, hithāda sākaphāra mathāra da yekshokmi kahaiya, hiwui vang ningchup zangmi kahaiya katongali somilu. Proho nana sāpai khami manga eina athumwui kathem thangkhamei chi sāpailaga khamathāva church sākhuihaira. Prohowui tekhamatei phongshok khavai church lāka. Athumli sāpaimichinglu da Proho na mana horsangda lei. Chiwui vang eina Varivara nali yangkālaga, church hi nawuina, Prohowuina. Church li rākazang katongali chingri kahai samphangranu. Church li rākazang katongali mathānranu. Kakhanang kakazābing rairanu. Manglā kakazābing rairanu. Phasāwui kazāt kakazābing rairanu. Proho makathar, makaphā hapkhanobing avamli phārāda zangrāda, Proho chingri kahai samphangranu. Khamathānbing avamli rāda machot khamei tharanli nana shāmilu. Nganamkaphā Proho phaphayang sāngasakmilu da Avā nali ngakā kho. Church li Proho nali rākhorumda, nali rākapo, nali khangako katongali nana ngahānkāmilu. Varivarawui ming kasing eina ngasoda, Varivara nali zangkharā katonga nana ngahānkāmida tekhamatei eina ngasoda awui mirinli sokhami samphangranu da Varivara na mana horsangda nawui pangshap kapona. Varivara nawui mangāli ningtongda rākachikata saikorala Prohona khuimida mirinwui aman kasak chi samkaphang apam ngasālākranu da Varivara nali yangkālaga kapo kho. Solomonna sākakahaiya shim ningtonglāk eina nali kachikat thāda, aja Ringwuiram Hon Baptist Church member katongana kala Proho nali leikashibingna ningtonglāk eina chikatlaga sākakahaiya shim hi Varivara nali chikat haira. Nawui tekhamatei phongshok khavai chikat haira. Nana khuimilu. Kala nawui ningyāng khaunga, nana sāngasak khangaiya apong chili shinvaida, nawui shim hi Proho nawui mangāli, nawui naongarā katongana nali masot khami apam ngasāchingranu, chingri kahai khuikharā apam ngasāchingranu da ningtonglāk eina Varivara karkazang eina ngasoda rimeikap kaji hi nali ningkashi khamina, sokhami kapona. Ithumwui khamor eina wuklung hāngshok kahaina shāmida ngahānkāmilu. Prohowui ningyāng khaung tāshungranu. Saikora hiwui vang, ithumwui vang rāngatangkhui khamiya, sokhamiya Khrista Jishuwui ming singda kapona. Amen. Yarui pammise. Ithumwui khayāshingilāk kahaiya Executive Secretary, Ojā Thotli ningshilāk haira. Church wui khamong shokhami kala chimang maningla sokhami mida mathālāk eina singkami kahai chiwui vang ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Kala ali sāngarumda khaleiya, aja rāzangda khaleiya leikashiya ordained ministers bing, nathum saikoranala katom mida nathumlila ningkashi miluishitda lei. Rāzang kahaiya yarui saikoranala mathān tutup rāzangmida rākatom khami hi vang nathumlila latluida ningkashi ringkaphā phongshokda leiya. Arui ngasinwui choir sāmida khalei hi Ringui Baptist Church, Teinem Baptist Church, Shararkhong Baptist Church, Tushar Baptist Church, New Canaan Baptist Church, kala local hiwui choir bing tharuk hina ngarumlaga aja Jubilee hiwui kala dedications hiwui choir sāmida lei. Nathum saikoralila ringkaphā ningkashi phongshokda leiya. Varivarāwui sokhami ngasāranu. Arui ngasin hithāda program hi mathang mathang zatda khavai sāluishitra. Chieina ina teomeikha hāngmi khavai sāga. Ithum masot laa, masot khami laa hi 494 sāra. 494 hi sāra. Kala masot khamiwui seihā hi Reverend Solem A Shimray, Pastor, Ringui Baptist Church ana sāmira. Chi kupsang hailaga samkaphangwui tui hi Reverend N G Ramraingam, Local Pastor ana rākhuikāmira. Chiwui thili ithum special number hi Jubilee wui choir bingna khare sāda number, special number sāmira. Kakhaneli Chonreiphi Mahak kala Nimshon Mahak anina special number khuirāmira. Kakathumali aja hili ungzangda khaleiya leikashiya ram hiwui lolabingna special number hi akha mikhavai ngarānhaida lei, chi kakathuma sāda chi ngarānmi khavai sāra. Kala chi kupsang hailaga chiwui thili pao Varewui tui pāmi hi Reverend A Ungmathot ana Varewui tui hi rāpāmira. Kala chi pākhui kahaiwui thili ngasinwui paokaphā hi Reverend Doctor Mathotmi Vasa, Executive Secretary, ana paokaphā hi khuirāmira, kala phonda ithum ngazin hili Prohowui phakazat phonda ithum khuikā khavai sāra. Kala Lord's Supper hili ngachonmiki kachibingla phonda ina aming pāshokmihaoga. Reverend Ungpam Khamrang, Reverend Shingreingam Khamrang, Reverend Raingam W Shimray, Reverend Colin Ramson, Reverend Solem A Shimray, kala Reverend Nganingkhui Rukui, ashi tharukna hili ngachonmi khavai sāra. Kala chi kupsang hailaga kashi tui hi N G Ungmuso, New Building Chairman ana kashi tui hi rākhuikāmira, kala khangachang laa sāra, khangachang seihā Reverend Raingam W Shimray, Pastor, Teinem Baptist Church da hithāda ngazin kharewui program hi ngarānhaida lei. Ithum atam karankha sāngni khala matheimana, kha ithum khānglaga atam masamphanglākrang kajiya program ngasāda lei. Chieina ithum ringphālāk eina ngazinwui ngarān kahaiya program hi ngatangkhui khavai sāsa da hi hāngshok khangaina. Arui ithumna 494 hi saikorana nganingkāda ithum sāngarumkhavai sāsa. Khanganing eina seihā sāsa. Wokathei apuk apak semkhuilaga, Varivarāwui pāngthem tekhamatei phongshok khavai mikumoli Varivarāwui chowki khuida sāmida, okthui khangasak hitharan, Ringui ramhon ram hilila, khare awui ayuithot wui eina Varivarāna ramshom mayāmida thot hiran kaokthuira kahai. Kala Varivarāna huikhamiwui pao rārāsungda, Khristana ngatangkhamiwui paokaphā samphangda, Khristawui mi ngasā kahai ngalei apam hili Khristawui church lingkādala, zingkum kumsan 75 Platinum Jubilee dala khamayon atam rāsungkahai hitharan, ramnao saikorana kala church member saikorana Proholi khorumkhavai khorumshimwui vangla, ngarānkaphok kala phaningkaphok eina thuida, ningyāng atam lan Varivarāna shirinkhami kala wurkhangasakwui lungli sākhuikhangai, sāshokkhangai apong hithāda chingri eina kala khorumshim, ithumwui ningyāng khaung sākhuikhangai eina soshok kahaiwui Varivarāna ngasomiya, ningshiya kaji Varivarāwui lumashan miman. Church na Church Association wui kala Khongnai Church hokashap saikorali hosangda, thar kachikatwui zimiksho pung atam langchin kahai chila, khikhi khawui hapkakhano maleilākla chingri eina rāsunghaira. Kala pung atam hilila, Varivara sakpaida marāpaisālala, Varivarana Varivarawui sāroli hikathā Varivarawui chak sāda tharkhamatheng otchin, kala khorumshim hi ara Varivarali khorumkhavai, Varivarali pokhavai, Varivarana mayāmi kahaiwui khamong shomi kahai shim hili zangda, ramnao kala church member kachivana, yaruina kala kachikathā shimkhurna, kachikathā miphuna seihā kasā khon Varivara pam kasung sakmichinglu. Kala ithum chingri eina aja haokaphok hithāda, kachichā shimwui eina apam hiwui program rāzangrumkhavai rāda chingri eina rākashung, chingri eina program khuikakā hi, khikhi khawui hapkakhano shekakhut maleilākla, chingri eina program kupsangda, ram ngalei hili Varivarana lumashanmiching kachi, kala zingkum 75 kakashungwui nitlei, makhamayonwui, kachangkhat mangāwui mirin hi reikasang hakkasang sāranu, ithumwui khokharum, ithumwui kapo khon, Varewui lukhamashan pamli kasung sangmilu, Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ojā Solemli ningshilāk haira, haokaphokli seihā sākhamiwui vang. Ngarum kasang akha leihaira, chieina arui hi New Building Committee li atam mira, chieina ashina rākhuimiranu, kala ashina khuichang kahaiwui thili local hiwui pastor na awui atam chi rākhuimihaoranu. Ithumwui building wui shong eina ningkashi mamishi kaji masāpai leikahai vang eina arui atam hi hunnakha khuimikhavai mikahaina, kha asama phākhamei chi asama last li ungtāda lei, building wui ningkashi khamiwui tui chi asama last li ungtāra. Chieina arui rimeikapta ithumwui church shongwui eina ningkashi sāda ithumwui lungkui lan khami Ojā Alex ali khikha maninglala chakmai kachithei eina ungsoda ithumna kachonnao akha present sāngaida lei. Chieina chi ana hivak rāda rākhuimiranu. Ningshilāk haira, kakhaneli ithumwui khayāshi paiya, arui ngayā speaker sāmikida khaleiya Ojā Reverend Doctor Mathotmi Wasa, Executive Secretary TBC, alila kachonnao akha pāngran sāngaida lei, chieina ana mangā phungrākhuimiranu. Ningshilāk haira, arui hili katang sāsāki, asama kashi tui chi mathangli khuinaoki. Ningshilāk haira. Khristawui mingli, aja Ringui Ramon Baptist Church wui new building dedication, church dedication kala 75 Platinum Jubilee Day church na ngahotlaga rāzang kahaiya yaokahomabing, church wui ararbing, societies bingwui kathānabing, kala program hi ngatangkhui khavai da chiham kahaiya mibing saikoranala kachichāwui kasak leisālala, ringphālāk eina, ningtonglāk eina rāngarummida khalei chiwui vang ningshinai kaji hi rimeikapta phongshokngaiya. Ithumwui atam hi, aja atam hi ngacheelāk kahai atamlāka. Sākazāwui atam, zingkum kupkasangwui atam ngasāhaoda, church wui shonglala, khawui shong chilala, ngalangchālāk kahaiya ot mangā kupsangki kaji atamna. Christmas season ngasāhaoda hiwui vangla ngalangchā atamna. Ithum machuka, chākapaiya, kha kakom atam dala machuka, kha atam chi ithum hi ngalangkachā atam hi kānshoklaga dala machuka, kha ithum zingkum hi makānvāngai chi. Kala hili kharimeida chihaiakha ishiwui ot mangāna makupsangrarthu chida ngacheelāk kahai atam hitharan hili khuikahaosa da church na khangarānwui lungli kachichāwui shāran ot mangā chi hoserhailaga Khristawui mingli rāzang kahaiya nathum saikorali ina hipa hipa da mapanluika, nathum katongali ningshishi haira kho, Varivarāwui sokhami ngasāranu. Aja kateowa ram ngasāthuihaokida thangkha khani thangmang sālala ithumwui arrangement li maungvā kashung khavāt kachungkha leihaora kaji hi phaningvāya. Kha ithum Khristawui mingli khavāt leisālala, makakashung leisālala, ithum khāngngarumlaga Khristawui mingli ot program saikora hi ringkaphā eina ngatangkhui ngarumsa kaji hi pokhangaina. Kashika atamna, ina kasāngkhala makhuika. Aja rāzang kahaiya, ina hi hithāda machila, rāzangda khaleiya churches bingwui eina yaokahomabing, rāzang, associate pastor bing rāzangda khalei nathumbingna akashida nganingkāmihaokila. Pastor kala associate pastor bing. Ningshinaira, ya pāngpemsa. Kakhaneli, aja church na holaga rāzang kahaiya deacon ranu, youth ranu, women wui shong ranu, thāda ngarumhaosa, rāzangda khaleiya nathum akashida nganingkāmikila. Ningshinaira. Mathangli ishi Ringui Ramhon Baptist Church li thuikahai atamli yaohommida leikasā athum kachunga mawon shāthuihaira. Kha aja ithumli ot sāngarumda khaleiya athum rāzangda leiya, athumnala hunnakha nganingkāmihaokila. Ningshihaira. Arui khararnao sāhaokida arui hili marāngarum khararla leihaira, akhama ngathorva ithumli rāngarummihaora. Chieina aja mangāli leida khaleiya choir bing, athum hi ithum church teohaokida ithumwui angarān angayeili ringphāpaimei khavai khokharumli, ringphāmeipaimei khavai da church churchbingli ngasanlaga church wui kathānabingna mayāmida church tharukna ngarumlaga pammida khaleina. Athum saikoralila ringkaphā ningkashi mida leiya. Aja ithumwuili apong ngatei ngateitawui lungli sharuk khuimi khavai da ngahotlaga rāzang kahai saikoralila ningshilāk haira kho kaji hi hāngngaiya. Ina hithāda yarui mangāli phongshokngaiya. Ithumna Haggaiwui chapter 2 wui verse 8 chili pākhayang atam chitharanli hithāda kapihai. Lupā hi iwuina, kala shināla iwuina da saikorawui Prohona hānga. Shāwui shāvā ngarābingna sākahai kasā khorumshim hi zingkum atam thuimamān haoda, chamhao, ngayin haoda, khokharumli maringkaphā leihaokida church hina hi kharai tāhailaga kathara akha sāhaosa kaji hi atam kasāngkha ngaranrā kahairasai. Ithumwui haokaphok hili ma hi sāhaosa kaji leihaisālala budget wui target la maleimana. Target kaji zingkum hiyākhali kupsang khavai kajila target la maleisāmana. Ithumwui hi lamsam eina haokaphokna, paisāla maleisāmana. Thāda samkaphang, samkaphang chieina sāsa da machukvālaga ningli tangmang tinghaiya. Kha Varivarāwui tui chi phaningunglaga chihānna, Varivarāli chihānna, shitsanga. Israelnaobingli Varivarāna hānga, nathumna kaphungli vālaga, thing akhuilaga, khorumshim sākhavai haophok haolu. Chithākha okathuili kashāng ngaleibingwui, bingli khanuklaga, kashāngabingwui lan chi Israelwui lanshimli unglong sangngasaklaga, kharewui khorumshimli sākakida khaleiya church hina tekmateimeikhada sākāngasakra da Varivarāna ngashitmi kahai chi kachangkhat otsak eina ungshung ngasakmi. Aja Ringwui Ramhon Baptist Church wui mirinla ngaheo khayang chitharanli ngaraichai. Church hi haophokki kaji atamli paisa maleilāksāmana. Kathāda haophok haosa jilaga paisa makhalei chitheilaga ningli tangmanga. Hāngkahai thāda, kha Varivarā hiva shāngkhamataiya Varivarāna. Ali kapo chitharanliva makathukabingli ngachon khami chi, makhaleiya mibingli khami chi Varivarā lāka. Ithumna ot sālaga mamānlaga, ithumna maphaninglāk kasā, machihānlāk kasā apong kachungkhawui eina lan hi samphanglaga hithāda sākakhuina. Kachangkhat ningshiya, ringphāya. Ma church kahakbingwui vangva hi khikha maningmana. Kha ram hiva mila teohao, lanla maleisāthu da ithumwui hotnā kapai chi hotnālaga hithāda sākakhui samkaphangna. Varivarāli kachangkhat ningshi. Ithumwui new building wui chairman na hiwui mataikhameiya apong chi ana hāngmira kala ithumwui akhama thotchan lila teomeikha samphangra da nathumna, ishi local church na hiyākha ringphāda Varivarāli ningkashi mira da program semhaisālala, nathum marāzangsi kajiva ithumwui khangarān chi mapung maphārarki kajina. Kha ngazanlāk eina ngarānsālala, ithumwui wuklung eina Varivarali mashutmi ngailāk eina khalei hiwui lungli, nathumna rākatommida, rāngarumkhami, seihā rāsākhami, rāsokhami saikora hiwui vang ningshishi haira, kala nathum saikoralila Varivarana somiranu da ina katang sāuke. Local wui yaokahomali ningshilāk haira. Samkaphang tui, kashi tui, matuimi kahai chiwui vang. Thāda, aruila machuklaga, church hi kachili leida khalei church khala da thāda machuk china wo. Iramwui church mathā kachina. Thāda atam kasāngkha, thāda ngateihāng eina hiyākha mathāda iramwui kapali langmeikharda, thāda hithāda sākhuida khalei hi thāda ringphāna kachanga. Thāda hili mi kachungkhana sharuk khuiserda lei, ringphāna kho, nathumwui vang eina hithāda, kathāda hāngsi thāda express masārarmana, aja hi, thāda ningshilāka, ringphālāka, aja hiyākha mathāda semkhui kahaiya church hi ramnaobingli, thāda aja ithumna haokaphokli lumlāk eina haokaphok thāda lumngasakngai ching kachina, mamakhuingasakngaimana. Thāda kashap eina tangda church hi, thāda lumlāk eina khaleiya church ngasāngasaklāksa kaji hi ramnao saikorali, thāda ringphānaoda hi hāngshok khangai kasāna. I manganingshonluimara, chieina ara thāda mathang mathang hi thāda khuitā khavai sāsa. Ara masotla hi Jubilee Choir na hi rimeikapta sāmira. Chiwui thili kakhane sāda John Reiphi Mahak kala Nimshon Mahak anina rāsāmira. Kala aniwui thili ithumwui leikashiya yorlabingna kakathuma sāda rākhuimira. Chi kupkahaiwui thili ithumwui ngasinwui Varetui pāmi hi Reverend A Ungmathot, Associate Pastor Phalee, ana Varivarawui tui chi rāpāmira, kala chi phonda kakup eina ngasoda ithumwui ngasin hiwui paokaphā hi Reverend Doctor Mathotmi Vasa, Executive Secretary, ana rākhuimida awui program chi mathang mathang thāda rākhuimi khavai poda lei. Hāngde. Iri step, step hi, iri distinction chi hi. Ita lo, ita sāpare. Ita ora. Arui ngayā, wungramwui paokaphā hāshokmikida khaleiya matuimana pheisin sālaga matuiki kachi Varivarāwui tuipam hi saikorana yangngarumda ithum saikorawui vang ina pāshokmikei. Psalms number 150, verses 1 to 6. Laa mashing 150, tuizā akha eina thuilaga tharuk eina tangda, tuikui, Proholi masotmilu. Tuizā akha, Proholi solu, awui kathara shimli Vareli solu. Awui reikhamataiya sirāramli ali solu. Tuizā khani, hakkhamahā ot sākahaiwui vang ali solu. Awui reimataiakhailāk kahai thishurda ali solu. Tuizā kathum, talukhon eina ngasoda ali solu. Sipu tingteila singda ali solu. Tuizā mati, timbrel eina pheichak ngashida ali solu. Tingteila kala sipu singlaga ali solu. Tuizā phangā, akhon kashok kortar singda ali solu. Panglāk eina kortar shaoda ali solu. Tuizā tharuk, khakshuida khaleiya kachivana Proholi soranu, Proholi solu. Nganākhui kahaiya ithumbing saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Varivarāwui naongarā kakazipli, ithum ringphākhailāk kahai zimiksho aja, Ringrum Hon Baptist Church wui kathara church, Khorumshim tharkachikat eina ngasoda 75 kakashung nitrei church, Prohowui church lingkahailaga, zingkum 75 kashunghaira kajiwui ringkaphā nitrei aja mayonrumda khalei. Kha matailāk eina arui ngazinva, Proholi khorumkhavai Khorumshim sākakahai hiwui vang ningkashi khamina ngasoda tharkachikat atamna. Hiyākha khamathā church sākakahai hi, athang ithum mathānmei, Reverend Mayonsingna hānghai thāda, aram mathāmana da ana, akhalattana kahāng chi, i hili rāchinghaoda, ina machuklaga, shākhi khami chi mashunga. Khikhalajila, awui leikasā eina aja leida khalei hi tarākha ngateihaowa. Kala hi sākakahai hi, athum khalattanala hāngra, inala machuka, ya da. Varivarāna sāpaimihaiakha masākapai maleimana da machukkhui. Ram hili hithāda khamathāva church sākhuida khalei hi, ithum katongana machuklaga Varivarāna member kachivali kakaso chi kahāng khanganā vang einana. Church member kachivana kahāng nganāda Varivarāli yangkālaga khalei yāngpangshap lan chigatlaga Prohowui shim sākara da mayālaga kasāwui vang eina khamathāva sākakhuina. Aram mang maningla, member bing mang maningla, ngasotnaobing, church kachungkha, kala Varivarāli leikashiya Varivarāwui rao kachungkhali hithāda leisai, pheikār kāngarumsa da vākahāng tharanli, ningtonglāk eina ngahānkāmida, sharuk khuikhangachonwui vang eina hiyākha khamathā sākakhuina. Katonga chi Proholi leikashibingwui pāng, Proholi leikashibingwui khao eina khuishok kalanna. Matailāk eina hili pamda, ram hili pamda, ngathor ngazin ngashun makhaila, ngayā makhaila ot kasābing, nathumwui sharuk haklāk eina zanghaoda, hili pamlaga chotchāngda ot mangākhui kahai nathum, Varivarāli yangkālaga ningshinai kaji hi i association wui sharwo kasāda apam hili nganinglaga, Varivarāli yangkālaga ningkashi khami, nathumli ningkashi khamina. Chieina, arui khare kazip hili athangla ningkashi mihairakha, rākazang ithum katongana, nala zang ithum zangserlaga, Ringrum Hon Baptist Church shim kathara sākhuihaira, Proholi masot khami mang maningla ithum akha eina akha masotmingarumsa. Chieina, katongana Varivarāli ningkashi kala, Ramhonwui, Rungwui Ramhonwui member katongali congratulations mida, ithum haklāk kahaiya pāng kaphāsa. Cho, Varivarāli ningshiya. Ringphāmeiranu. Hakkasang reikasang athei chungkha mathei church sāchingranu. Tangkhul Baptist Churches Association, member 51,000 lāngda lei. Church katongawui member katonga mayuk eina, arui atam tharanli, Proho Varewui eina, Ringwuiram Mahon Baptist Church yaokahoma, kala member katongali ringkaphāwui salam khuirāda lei. Hiyākha ringphā khamathā zimiksho hili, ithumna Varivarali masotmida, sākhui kahai church, khorumshim himang maningla, Prohona zingkum 75 thanrāmi kahai vang, ali masotmisa. Ali ningshimisa. Ali sosa. Awui ming khangkāsa. Aringayā leishilāk eina, rālu, ithum masotmi ngarumsa da khangahotli rāzanghaiya katonga ithum Proholi yangkālaga, Varivarawui tekhamatei phongshok khavai ithum ali masotmisa. Arui yurlābingna, achon ngarā, ani ngarā, azar ngarāna, laa khamathāva sālaga, ishi Ringwuiva, kaikha ram kateina kharābing mateipaishina. Ringwuiva, hili pharāsang katonga mili mihaowa. Ashiwui khalao, pāng katong hi. Ya, Ringwuiram Mahonwui pāng katong hi kayākha tongkhala jiakha, hili pharāsanga, ngalānao katonga mili mingaina shiva. Athang rā ningkahai mapaimana. Chieina, ashiwui tekhamatei akhana, ngalā khuida khuihaiakha, ayar mangkhui. Chithāda khaleina shi chang, chieina chiyākha ringkaphā ram hi ithumwui vanga sokhami kahaka, achon ngarā, ani ngarā, azar ngarā, nana vāpamda khalei apam chili, na ramwui kahor khuivālaga pamda khaleina. Arui laa khamathāva sāhaira, kali pamda khalei lam theimana, kala pamda khalei hili, Ringwuiram Mahonwui kahor sāda zatda khalei kho, Varena somiranu kajipa hi, tuikhur khamanglala chi vaoshok. Aja ringphā khamathāya zimiksho hili semkahaiya program hiwui theme hi, hakkhamahā ot sākahaiwui vang ali solu. Hakkhamahā ot sākahaiwui vang ali solu, Proholi solu kaji hi ajawui shim tharkakat eina ngasoda Jubilee hiwui tuikuina. Khamathā Varivarawui tui kapangkhuilaga, chili pheisin sālaga ithum Varivarali masotmi ngarumra. Aja rākazang katonga Proholi hamsanglaga, manglāwui pheikār akhamanglala kārkhui atam sāsa kajipa hila latluida welcome sāda lei, seihā sāsa. Leikashiya Avā, nana mayāda sāda kahaiya nawui khorumshim tharkachikat eina ngasoda ithum wuklungla tharchikatda lei. Matailāk eina, Ringwuiram Mahon Baptist Church member katongawui wuklung ning phasā tongda nali misangkahai vang eina, hiyākha khamathā church sākakhuina. Proho, nawui leikashi tāshungmichinglu. Aruila Varivara nitrei hina ngasoda, ithumna mayon khangarum hili nawui tuikhur akha khani matuishokka, naraoli ngachonmilu. Manglā Kathara pamrākhuimilu. Nawui ming khangkāda lei, sokhami pung ngasāngasakmilu. Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Pāshok haira, Prohowui raona, Psalm 150. Laa mashing 150 hiva Proholi masot khamiwui laana. Tāmamān china verse 6 chili, khaksuida khalei kachivana Proholi soranu. Proholi solu. Khaksuida khalei kachivana, sāyur vāyur, shiri shirā saikora, thingrā rahā saikora, Varivarana semkahaiya saikora hi ali masotmi khavaina. Ana semkahai saikora hi ali masotmi khavaina. Varivarana kasema awui pāngtem hi, Varivarana sāmikahai katonga hi ali masotmi khavai ana kasem. Ajawui tuikui hiva, china ngasunkhuilaga, Prohona Ringwuiram Mahonli khi sāmihaira khala? Hakkhamahā ot sākahaiwui vang ali solu kaji hi, semkahaiya Prohowui raobingli kahāng kakaso eina ngasoda, ramwui vang, church wui vang sāmikahai phaningkhuilaga, ithum katongana ali masotmi khavai sokhavai atamna. Chiwui vang eina, hili kapikahai hi, Shepshi tuili, NIV eina New King James li hithāda kapihaida lei. Praise him for his acts of power. Praise him for his surpassing greatness. New King James li. Praise him for his mighty acts. Praise him according to his excellent greatness. Varivara, Proho chili masotmi khavai apong, ali sokhavai apong khani hāngngaida lei. Line khare chili, hakkhamahā ot sākahaiwui vang, hakkhamahā ot sākahaiwui vang. Pangshapva, sāshapva, pangshapva eina ngasot sākahaiwui vang, otsak chiwui vang. Kakhaneli, awui hakkhamahā, awui reikhamatai, reimatailāk kahai chi, chiwui vang solu. Khani pihaida lei. Hakkhamahā, Bible li khayang tharanli, Varivarawui hakkhamahā chi kathāda phap tāra khala jiakha, ithumna Bible kathemabingna kapikahai khayang tharanli, kala Varivarawui tui kapā tharanli, khi tamchithei khala jiakha, ali khiwui vang sora khala kaji tharanli, ana sāmikahai mighty acts, acts of power, awui pangshap eina, awui pangshap eina sākahai hakkhamahā ot manga. Chi ithumna va, Varivarawui tui kapā tharanli, thotchan kapā tharanli, Varivarana okathui saikora kasem tharanli, matakhak kahai, awui pangshap eina, awui atuina, Varivarana saikora semma. Varivarana kasem hi leikasā eina kasem maningmana. Kha khikha makhaleiwui eina, awui pangshap eina semma. Awui hakkhamahā hi Varivarana kasem, creation. Awui pāngsem, awui pāngthem, chieina ithum kathei samphanga. Kakhaneli, Varivarawui matakhak kahai hi, ana kapangkhui kahaiya naobing, awui naongarā, Israelnaobing, ana kapangkhui kahaiya naobing china, athumli raopamwui eina ngatangkhui tharanli, raopamwui eina hokshok tharanli, matakhak kahai pangshap eina athumli kankhuiya, thanshokmiya, athumli Pharaohwui pāng eina, Egyptwui ngaleiwui eina thanshokda, Varivarawui tekhamatei theingasaka. Kala matakhak kahai jiakha, ot saikora hi Prohona semkahaiwui, pangshap phongshok khavai semkahaiwui, shimān kahaiya, morei pangshap lungli shimān kahaiya, thikahaiya mikumo ithumli, okathui saikorali ngatangkhuimi khavai kajiwui vang eina, ana awui naomayara chihorāda, cross tungli thimilaga, makaphā, makhayā, chipi chili yuihaida, kathiwui eina ringshok ngasaka. Kathiwui eina ringshok ngasaka. Hakkhamahā kachungkha ngachaili kathum chi pankhangaina. Varivarawui sāmikahai, awui pangshap katharanli ithumna thāda phaptāi. Kakhane line chili, awui hakkhamahā jida. Reikhamatai, ithumna khalat kahai pava, reimatai khailāk kahai jida. Reimatai khailāk kahai da khayang tharanli, khi phaptā khala jiakha, ana sākahaiya pā chimang maningla jida. Ana sākahaiya pā chimang maningla, a hi khipākhala kajina. Proho ana sākahai ot chimang kashan pā maningla, chili hakkhameiya, chiwui atungli khalei chi khikhala jiakha, a khipākhala. Varivara hi khipākhala. Hakkhamahā ot kasā pā chi khipākhala da machukkhui ngasaka, thei ngasaka. Chiwui vang eina, a khipākhala da kathei tharanli, awui ot manga chi ithum kathei samphanga. 104 Khokharum laali, I manglāna masotmilaga laa sāi da. Awui sākahai vākahai katonga chi, ana yanglaga matakhak eina laa kasā eina ngasoda, Proho khipākhala, sāmikahaiya, sāda khalei pā chi khipākhala kaji hina ithumwui vang hakkhamahā, awui reikhamatai theikhangasak chi chili khaleina da hānga. Arui ngayā, ithum vang khi sāmihairakhala da khayang tharanli, ina zangda, aja Jubilee mayoingada khalei hi, kala arui hi sākakahai hi khiwui vang khala da, church sākakā khiwui vang khala jisi kaja, hakmeikapta hāngkida khalei pava, Varivarali khorumkhavaina jira. Varivarali khorumkhavai ni jire, khiwuivang church khamathā, crore crore tinglaga, paisa yākha tinglaga, khalei katonga khuishoklaga, khao masailaga sāda khalei khiwuivangla da ngahānsi kaja, Proholi Varivarali masotmikhavai, ali khorumkhavai ni jire. Khiwuivangla, hakkhamahā Varivara chili ithum khorumngayiya. A khipākhala da machukvālaga ali khorumngayiya. Chiwuivang eina church khamathāva, aman kating church khamathā sākakhuina. Reikhamataiya ali masotmikhavaina, ali khorumkhavaina, shim hiva Proholi masotmida ali khorumkhavai shim. Chiwuivang eina aman tingda khalei tingngayida katingna kajina. Kashimān maningmana, kha hi Varivarali kachigat ali masot khamiwui azatna. Church khamathāva kasā hi Proholi khokharumwui, ali masot khamiwui azatna, ot mangāna. Chiwuivang eina aja Varivarana sāmikahai da khayang tharanli, church kaji tharanli Varivarawui kahāngna. Church kaji hi Varivarawui kahāngna. Ili nali huimikahaiya, awui nao sāngasak khangaiya, sāngasak kahaiya, na ili kahāngna. Church kaji hiva hoshok kahaiya, huimikahaiyabing, Khristawui ming ngasākahaiyabing, Varivarawui naongarā ngasākahaibing church kaji. Arui ngayā phaningungda khalei pava, ili awui matakhak kahaiya, Varivarawui matakhak kahai pangshap china huikhamina. Sāmikahai kachungkha khalei ngachaili, hakmeikap kaji, rimeikap kaji khikhala jiakha, Varivarana leikashiwui vang eina, ana awui naomayara mida ithumwui vang thimi. Morei phungmahungda leilakha, morei sāmahungda leilakha, Khristana iwui vang, nawui vang thimi. Romans chapter 5 verse 8. Romans 5 verse 8 li, morei sāmahungda leilakha, morei phungda leilakha, Khristana, Jishu china iwui vang thimiya, cross tungli simasaimiya. Leikashibing, maram khangatei vang maningmana, kha ana leikashiwui vangna. Chiwuivang eina Varivarana khi sāmikhala da khamachuk tharanli, sākhamipa, ana sākhami, thikhamipa chiwui mangāli khi leikhala jiakha, matakhak kahaiya pava awui leikashipa china. Awui otsak ot ngarutpa, ana sākhamipa chi marāranglakha, chiwui mangāli matakhak kahaiya pa chiva ana leikashipa china. Khiwuivang, i leishi kapai mi maningmana. Morei sāhaoda ngakai kashapa, Varivarali ngakai kashapa, kahāng makhanganāpa, iwui ningkachāng kasāpa, chi ina, nana. Kha matakhak kahai pava nali leishi. Nali leishi. Chi matakhak kahaiva. Ithum mikumo khipāna nali ngakai kashibing leishi do? Nali thikhavai kasābingli khipāna leishi do? Nali tātungkhavai khangkhunabingli khipāna leishi do? Khipāna leishishap do? Mikumowui tuina khipākhana maleishirarmana, maleishithei, maleishithukmana. Kha Varivarava nali leishi, ili leishi. Chiwuivang eina ana sākhami, hakkhamahā ot sākhami da khamatui tharanli, na ina phaningungda khalei pava ana leikashi china. Leikashiwui vang einana. Mi kachikathā shanao mayarnao akhana hi phap matāranglakha eina tangda awui sākhami chi value maleimana da hānga. Prohona Varivarana ili leishiya kaji hi phap matāranglakha eina tangda, ana ili leishi chi makhuisangrangakha eina tangda, ana thikhami, ana sākhami chi kakhalat maleimana da hānga. Khiwuivang, i kathā, suikhangarui i kathā, khamakhao i kathā, khangazana i kathā, nemmeikap chi i kathāli Varivarana leishiya chang kaji matheiranglakha, awui thikhamiwui pangshap chi i mamazapkhararmana chi. Arui ngayā sākakahai shim hi Varivarali masotmikhavai shimna. Ali sokhavai apamna. Khikhala jila, ana ili leishihaoda, anaomayara chi horada iwui vang thimiya. Ana ili leishikahai vang einana. Khangatei vang maningmana. Ana thikhami chi, anaomayara, naoho naotong, ana khami chi, ili leikashi vang einana. Chiwuivang eina, hakkhamahā sākhami da khamachuk tharanli, Varivarāwui leikashi phaningungda, ali, ya Varivarā nana ili leishi chang da, awui leikashi chi phaningkhuilaga machukkhuilaga, ali masotmirana, ali ningkashi mirana. Kakhaneli, khiwuivang khala jiakha, ava reikhamataiyana. Hakkhamahāna, ali khipākha mapāndampaimana. Ali masotmiki kaji hi, reikhamataiya Varivarā chi khipākhala, who he is, a khipākhala da matheiranglakha, na ali mamasotmiran. Ningkashi khami hi chang, ojā lek zathaira, shokhaira, kachikathā ot mavang. Ali khiwuivang eina khayākashi do aja. Ojā lek Muivahli khiwuivang eina, Ramhonna, Ringui Ramhonna khiwuivang khayākashi khala. Ana sāmikahai akha zangthāra. Chili, awui position, a khipākhala kaja zangsāra. Sākhami mang maningmakho, kha khayākha, Varivarāna ali mikahaiya khayākha zangdalei. Nana mi akhali khayākashi, mi akhali kaso, mi akhali ningkashi kaji hi, mipa chiwui quality akha zangna. A khipākhala. Kala ana khi sāmihaira khala. Khani hi khangasotna. Kaso, masot khami, ningkashi khami tharanli, khani hi ngasosonki. A khipākhala. Awui pangshap, awui quality, a khipākhala. Kakhaneli, ana khi sāmihaira khala. Khani hi ngasokazatna. Chitharanli, na ali ningshiya, na ali masotmi. Chiwuivang eina, Vareshi akha sāda, nana church wui member akha sāda, Varivarā hi khipākhala kaji hi matheiranglakha, mamachukkhuiranglakha, ali ningkashi mikida, masotmikida i mararmana. Khiwuivang, iva morei kaphungana, i khalatta khāngkā khangaiya chi ina. Masotkhui khangaiya chi ina, ningshikhui khangaiya chi ina. Mili ningkashi mamingaimana, mamirarmana. Kha khipākhala da theikahai tharanli, nali khalei katongana mishapa. Mipa chi khipā, mipa chi khi sāmihaira da nana theikahai tharanli, nali khalei katonga ali mikida na khikha kasak maleiluimana. Arui ngayā, Varivarāwui tuina ithumli tamchitheida khalei, hakkhamahā sāmikahaiwui vang ali solu. Iram Ringwuinaobing, iram Ringui Ramhon Baptist Church member bing, nana aja kapangkahai tuikui hi, Varivarāna kachangkhat nali hakkhamahā sāmihaira kaji hi na shānkhuihairala? Chika, tuikui hi kachikathā apam akhali zangsāda kapikashok khala? Jubilee mayonra, Prohona ngayur rāmihaira. Jubilee kaji hiva, narkahaiwui eina khuikashok, kankhami, nali ringkhangasakwui vang, nana ali ningshi khami atamna, masot khami atamna. Proho Khristana nali ngayurda lei kaji shākhina. Jubilee hiva, Khristali ngayurda ringda lei kaji shākhina. Zingkum 75, Khristali ngayur zathaira kaji shākhina. Na chi, Jishu Khrista hi iwui vang khipākhala kaji hina ning tharlāk eina, ningtonglāk eina, khikha kachihui maleilākla na hāngshaprala? Jishu Khrista hi nawui vang khipākhala? Jishu Khrista hi nawui vang khipākhala? Kala nana ali khiwuivang eina sora khala? Arui ngayā, Psalm 103 li, 103li, Proholi solu, iwui manglā. Wuklungli khalei katongna tongtingna Proholi solu. Ana sāmikahai mamalaihaialu. Ana sāmikahai mamalaihaialu. Psalm, Laa Mashing, 103. Ishi Ringui Ramhon, ishi Tangkhulnaobing, Prohona sāmikahai mamalaihaialu. Awui sāmikahai phaningungda leilakha eina tangda, ali masotmishapa. Masot khamibing chi khipā long khala jiakha, sāmi vāmikahai katheiya ana masot khamina. Sāmi vāmikahai katheiya ana ningkashi khamina. Masotmi katheiya, ningshimi katheiya mi chi khipā khala, chipamangna. Sāmi vāmikahai katheiya kakhalat phaningungli kahāngna. Sāmi vāmikahai katheiya kachipava phaningungli kahāngna. Chili naniwui khangashik, naniwui khangarum chili leiya. Varivarana nawui khangashik chili leiya. Khristana nawui khangashik chili leiya. Varivarana, Khristana nali sāmikahai, vāmikahai phaningunglakha eina tangda na ali masotmira. Na ali masotmilakha eina tangda na ningshikra. Na ningshiklakha eina tangda na Prohowui ming khangakā ngasāra. Achang kapikahai, khaksuida khalei kachivana Proholi soranu. Kathāda sora khala? Khaksuida khalei saikorana ali soranu. Kathāda sora khala jiakha aja tuikui chilina. A khipā khala chi theilu. Khi sāmihaira khala chi theilu. Vareshibing, aja Vareshi ngasāda, na kachangkhat Khristana sāmikahai, na thangkachida phaningungda leila? Chika, Jubilee kasāmangli phaningungda leikhala? Arui ngayā table ngarānhaida lei. Arui ngayā table ngarānhaida lei. Ina leishilāk kahai tui. Ali masot khamiya, ali ningkashi khamiya mipā chi kathāda ringra khala jiakha awui mirin hi pheikār akha khanimang hāngka. Ali masot khamiya mirin, ali ningkashi, ningshida khalei mirin kharinga mipā chiva, ali leikashi azak sāda, iwui mirin ali mi chi, iwui khalei ali mi chi, iwui mirin ali mi, iwui khalei ali mi. Khamiya mirin kharinga chi, ali masot khamiya mirinna. Kakhaneli, Varivarana ili khi hāngla da kahāng nganai. Ali masot khami, ali masot khami mipā chiva, Varivarana ili khi hāngkhala da ali yangkālaga, ali kahāng nganai. Ningkashi khami, masot khamili kahāng khanganā zanga. Kakachumali, ali ningkashi khami, ali masot khami mirinli kharingapā chiva otram ngathāngai. Khrista thāda otram ngathāngai. Aja, issue topic li, hakkhamahā ot sākahai vang ali masotmilu, ali solu. Ali soda leijiakha, ali masotmida leijiakha, na mirin chi, i mirin chi, Varivarawui nao akha sāda, ali ngayur kazata mi akha sāda, na khami mirin, ali ringkhangaruma mirin chili na ringra. Ali kahāng nganāra. Kala ali otram ngathāra. Hi hāngda khalei chiwui practical na. I ali masotmida leijiakha, i ali ningshijiakha, nawui kharing kharak hi kachum chi makazang masāpaimana da Varivarawui tuina hānga. Arui ngayā, ina ngahānsi kaja, na ali ngasot zatda lei. Nawui nao akhana da i ali ningkashi khami mina da hāngsi kaja, ina hāngda khalei china sāda leila da ngahānsi kaja, na khi ngahānkāra khala? Ma, i awui kahāng nganāda, awui thikashura kasā awui kahāng nganāda i zatda lei. Ili khalei chi ali mida, ali masot khamiva azak sāda, i mingaira yo ali mida lei. Awui vang otram ngathāda leiya. Ina aja dedication hili tālaga khamathā sākahai hi kathāda rākhala jiakha, kathānawui, kathānabingwui kahāng khanganāwui vang hi sākakhuina. Cho, chaose, rāulo, vaose, miulo, da kharāwui vang, ot rākasāwui vang, lan khamiwui vang, kahāng khanganāwui vang hi sākakhuina. Kahāng makhanganābing hi kasāli sharuk mazangmana. Kahāng makhanganābing hi kasāli sharuk mazangmana. Kakhaneli, church li leikashili mazangmana. Otram makhangathabing nawui sharuk mazangmana. Hiva otram khangathabingwui sharuk eina sākakhuina. Practical na. Practical. Leikashibing, Varivarāwui tuina hāngda khalei, hakkhamahā ot sākahai vang solu. Awui reikhamataiya khailāk kahai vang solu. Na Varivarāli masotmilaga, na Varivarāli solaga ningshilaga kharinga mina jiakha, aja Varivarāwui nao akha sāda ina hāngda khaleiya, Proholi khami, ali kahāng khanganā, otram khangatha, manglā eina kharinga mirin china ot sāda khaleina. Arui ngayā Jishu Khristana sāchithei kahai, ina leishihaoda, Varivarāwui leikashi chi ina ot sāda rāsāhaokida, nawui vang thimihaida lei kho. Nawui vang ashee longtāhaira. Iwui phasā sākachar kahai mihaira. Iwui ashee longtāmihaira. Hi ili phaningung kachida sālu. Hi ili phaningung kachida sālu da kaso kahai Prohowui phākazat arui khuikāra. Arui khuikāra. Khuikāda khalei hi, kathara shim, khorum shim sāngakahai hili, khamataiya ot manga akha, Varivarāwui mibing sākhamathā apamna. Khorum shim hi Varivarāwui mibing naongarā sākhamathā apamna. Chiwui vang eina, Varivarāwui naongarā sākhamathā ot manga kachungkha ngachaili, hakkhamahā akhava, Prohona sāmikahai, Jishu Khristana thikhami phaningungda, ana sālu da kasā, Prohowui phākazat kaji hi, ithumwui Khristali ngaraimamānda, ali kachikat atamna, sākhamathā atamna. Khorum shim sākakā, khamataiya ot manga akhava hina. Chiwui vang eina, ithumna arui khuikida khalei, tharlāk eina sākā kahaiya shim hili, rimeithuida tharkat ringkasoda, ithum Prohowui phākazat khuira. Kha hi khuikida khaleibing hi, Proho ini ngayurda lei kaji shāki khami mangna khuiki kajina. Khrista ini ngayurda lei, shāki khami mangna khuiki kajina. Varivarāwui naomayara naongalāva ngasāda ini ngayurda Khristana, Prohona tamchithei kahai chi, Paulna latluida, shitkasangabingli tamchitheida hānga. Kaja ina nathumli tamkachithei hi, Prohowui eina samkaphangna. Kaja Proho Jishuli yorzā thang ngayā, Jishuna khamui khuida, Vareli ningkashi michang-hailaga, serkhaida hānga, iwui phasā hi nathumwui vangna, hi ili phaningungkhavai sālu. Chithāda sāda, zākup kahaiwui thili, thengkotla khuida hānga, thengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningungkhavai sālu. Hiwui kakhalatta, nathumna khamui shaida, kala thengkot hiwui eina mangda, Prohona marāranglakha eina tangda, awui kathi shākhi kasāna. Prohona marāranglakha eina tangda, awui kathi shākhi kasāna. Church, ithum arui hi khuira. Table hi khuira. Hi khui tharanli, Proho khipākhala? Khrista khipākhala? Varivarā hi khipālākhala ivang kaji machukkhuisa. Ana khi sāmihairakhala kaji machukkhuisa. Leikashibing, ithumwui ngachaili, Proho ili pheomilu da ning ngateingai leila? Nawui vang ringra da mayākahaina. Kha iwui tuingashit kaihaira. Proho ili khalumashanmilu da pokngai leila? Ning ngateikhuisa. Varivarāna marāhokhuiranglakha eina tangda, ana sāmikahai phaningkhuilaga, ithum awui asā, awui ashee hi khuina. Arui pung hili ithum chi khuingarumra. Makhuiranglakha, ithum Varivarāli yangkālaga, Varivarāna sākhami chi mamalaikhavai vang, hi kakhuina chang kaji hi phaningkhuimilu. Varivarāna leishikhami, i kathā mili, maleishikapa i kathā mili Varivarāna leishimiya chang da phaningkhuilaga, Ya Varivara ningshihaira kho da ningkashi khami atamna. Hakkhamahā ot sāmihaira. Hakkhamahā ot sāmihaira. Awui leikashili hakmahā khamei khikha maleimana. Nali leishimihaira. Nali pheomihaira. Pheomikahai azak sāda ithum ali ngarumda lei kajiwui khongkhai ithum khuingarumra. Choir bingna thānda, khokhamlawui eina 406. Hi sāmahungda leilaga, ithumwui ili ngachonmibingli rāmilu, chair khuirāmilaga hi ngarummisa. Shanao. Shanao akhana, awui morei Jishuna pheomihaira. Ali tandi miran. Ali tandi miran mamimana. Kha Jishuna ili pheomiya da theikahai vang eina, shanaopa hina awuili khalei katonga chi khuivāda, aman kasaka thao chi khuivāda, Jishuli ham mapok hailaga, Jishuli vākhorumda sheba sā. Leikashibing, shanaopa china Jishu Khrista hi khipākhala, Jishuna khi sāmihaira khala da kathei tharanli, awui aman sangmeikap kaji, awui mirinli mathuisang kahai, aman kasaka thao chi katonga mataihailākla, ana sāhaida, ana sāhaida, ham yakhailaga, awui khalei katonga Jishu Khristali chikai. Arui ngayā, khamathāva church sākhuihaira. Zingkum 75 Varivarana ngasorāmihaira. Ithum ali masotmisa. Ali sosa. A khipākhala da katheina ngasoda, ana sāmihai phaningkhuilaga, Varivarali ringrumda khaleiwui, Khristawui nao, Varivarawui nao sāda Khrista manga eina ali ringrumda khaleiwui shak hi arui khuisa. Proholi yangtāsa, sāsāsa. Leikashi Varivara, nana okathui apuk apakli leishina kahai vang eina, nawui nao naotong chi mi. Khikhala jila, ali shitkasanga saikora mathiphalungmara. Kha katang makhangavā mirin samphangra. Varivarana ngashit kahaiya nawui kharinga tuina. Arui ngayā, Varivarana leikashi vang eina, Naomayara Jishu Khrista ivang thimi. Khamayā ithum saikorana Varivarana ali yangkālaga, masot khamiwui azak sāda, ningkashi khamina. Ithumli khaleiya pangshap yang katonga nali chikatda lei. Ithum kachikathāna Proho nali yangkālaga, Avā, ili pheomilu, ili pheomilu kaji hāngkaphā zangda leiakha, Varivarana nana shāmilu. Ning ngateida Proho, ili kasā mathāmilu, ili sāvaimilu kaji zangda leiakha, Prohona nana shāmida ngahānkāmilu. Nawui nao kasāwui khangasāwui ringkaphā mataisang ngasakmilu. Manglāwui phasāwui kazāt kazāda, Avā, ili khalumashanmilu da rāda leiakha, Prohona nana raimilu. Sāmikahai phaningkhuida mathānhaoda, Varivara nali masotmida lei, na ningkashi khami nang soda, nali masotmida leiakha, masot khami chi khuimida, nganamkaphā thao ngasā ngasakmilu. Arui pung hi nali chikatda lei. Rānhai table makhuiranglakha, ili leishi khami Proho, nali ningshihaira kho da nali ningkashi khami, masot khami hi rida khuimilu. Manglā Kathara pamrākhuimilu. Nawui ningyāng khaungsang kaphangā pung ngasā ngasakmilu. Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Ngarānkahai table hi Proho Jishu Khristana ivang thimida mayāda shitsangda hāngphat kahaiya, ali ngayurda ringda lei kaji shākhi mikhavai, Varivarali yangkālaga, ili khalumashanmilu da kharābingwui vang ngarānkahaina. Jishuna hānga, I kharingawui kashakazāna. Ili kharā mi chi matheimara. Kala ili shitkasanga mi chi marachanglākmara. Hiwui Avāwui ningkachāngna kaja, anaomayarali theilaga, ali shitkasangbingli katang makhavai kharing samphangngasakra. Kala khanaowa zimiksholi ina ali ringshokngasakra. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, shitkasanga mi chi katang makhavai kharing samphanga. I kharingwui kashakazāna. I kazingramwui eina katā kharinga kashakazāna. Kachikathāna hi zākha, a katang mavaila ringra. Kala apuk apakka ringkhavai ina miki kaji kashakazā chiya iwui asāna. Chieina Jishuna latluida hāngluishit. Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, miwui naomayarawui asā mashaiakha, kala ashee mamangakha, nathumwuili kharing kaho maleimana. Iwui asā kashai, kala iwui ashee khamang a china katang makhavai kharing samphangra. Kala ali khanaowa zimiksholi ringshokngasakra. Kaja, iwui asā hi shaikhavailāka, kala iwui ashee hi mangkhavailāka. Iwui asā kashaiya, kala ashee khamanga chi ili lei, kala i ali lei. Varewui tuina. Ngashitmi kahaiya Prohowui kharinga tui hi ithum samphangda, Khristali ringhangarumwui ringkaphā mataikasang atamna. Prohona latrākida khangaraiya, awui lakharā khangarai mibing, ana marāhoranglakha, awui kahāng nganāda ali sheba sāsa, ali masotmisa, ali ningkashimida okthuisa. Ngarānkahai table hi ithum khuira. Yaokharā tharanli mathānchup eina Varivarali yangkālaga, awui asā hi khuimilu, ngarumda shaingarumsa, ningkashimida. Yaokharā tengkot hi ningtongda ningkashina ngasoda khuimilu, ithum ngarumkhavai atam khuira. Leikashibing, Prohona nali kaso kahai, Prohona nali kaso kahai kahāng khanganānao avava sāda, ithum mathānchup ali phazāngarumsa kaji hi, yaruili Khristawui ming eina, saro eina, apam hili nganingda welcome sāda lei. Nganingmilu. Proho Jishu Khristana serkhāmi kahai phasā hi nawui iwui vangna. Nawui morei iwui morei pheomi khavaina. Ningkashimisa. Leikashi Avā, nana naomayara chi horāda ithumwui vang thimiya kaji cross li thimi kahaiwui otsak sāki sākhavai, arui pung hili ngarānkahai table hi Prohona pāngli horsangda lei. Jishu Khristana serkhāmi kahai awui asā ithum khuika. Nawui leishikhami phaningungda, nana sāmi kahai phaningungda, hi khui tharanli, Proho iniwui khangashik, Proho naniwui khangashik nganaikhamei atam ngasāngasakmilu. Varivara, nawui naomayara Jishu Khristawui ming eina kapona. Rāsomilu, khuikida khalei saikorali nawui ningkhami alungli ringkashappa, nawui nao ava ngasākhavai pangshap ngarumsangmilu. Sokhami saikora vang ningshida, Jishu Khristawui ming eina kapona. Amen. Hello. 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 Kachikathāli yaomangān kahai leiakha, pāng hāngmilu. Proho Jishu Khristana nawui vang yong thimi kahai, sharkhami kahai awui phasā phaningungda ningshina ngasoda. Thengkho thi. Nawui vang, nawui vang haishok kahai Jishu Khrista shi. Proho Jishu Khristana thimi. Nawui morei pheomikhavai thimi. Varivarāwui naomayarana sāmi kahai phaningkhuida, ali masot khami eina ngasoda, ali ringrumda lei kaji shākhi sāsa, sokhami posa. Leikashiya Avā, nanaomayara Jishu Khristana cross li thimida longda kahai ashee iwui vangna. Nawui kathara shimli rāzangda khaleiya nawui naongarā ithumwui vang lāka. Khristawui ashee hi khuida, ithum phasāwui manglāwui kazāt raimilu. Khristali yur kazatda ringkaphā mataisang ngasakmilu. Proho Jishu Khristana marāhaokharang eina tangda Avāwui mangāli kahāng khanganao akha sāda okthuika. Ithumli pangshap khamilu. Ashee hi tharmilu. Someida ithum saikorawui vang manglā phasā khaniniwui pangshap samkaphanga nawui sokhami ashee ngasāngasakmilu. Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Number 3 vāsāsa. Hi nawui vang, iwui vang cross tungli longtāmi kahaiya Jishu Khrista ashina. Ana sāmi kahai phaningungda ningshi ningsoda ithum khuingarumsa. Yaruibing, akshida nganingkāmilu. Proho Jishu Khristana thimi kahai vang eina, iwui vang, nawui vang cross tungli sharkhaimida awui asā kala ashee longtākhami, ithum phaningungda arui ali masotmingarumhaira. Ana malātrārang eina tangda ali masotkhami, ali kaso mi akha sāda, Varivarawui nao akha sāda okthuichingshap khavai Varivarana pangshap miranu. Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avā Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui yurkhami chi nathum saikoratungli arui kala khanaoda leimichingranu. Ithum tengkot chi aramang saikhuinaora, Proholi ningshi ngasoda, awui mangāli zangda, ali khorumchingsa. Pammilu. Yorlā pāshi hi aja ungzangser jina. Laga laa laga tharan tamkhuila. Laa, lumlaolāk eina kasāmi kahai chila matakhak kahai shānkhuida lei. Thāda ringphānaira, nathumwui azak ungkachithei eina ngasoda, thāda laa chila leishilāk eina ungsāmihaira. Akhamala thāda sāmiluipai da shitsangda lei, da Varivarawui sokhami ngasāranu. Kala hili special number mikahai, Chonreiphi Mahak kala Nimshon Mahak, nanilila ningshilāk haira kho, mathālāk eina, sātheilāk eina rāsāmihaira. Akhamala sāmi khavaila sāluishitlu kajila hāngngaida lei. Alāngmeida Jubilee wui choir bing nathumlila ningshilāk haira. Atam zanglāk eina tamkhuilaga mathālāk eina sāmi kahai chiwui vang ningshihaira. Aja ishiwui choir director sāmida khalei hi Machut Ngalung, ishi ram hiwui choir director na, da anala mathālāk eina thānmida lei, Varivarawui sokhami ngasāranu. Pianist hi S.W. Phaya, choir director, Tushar Baptist Church. Ana pianist ithumli mathālāk eina ngachonmida lei, ningshihaira kho kaji hi hāngngaiya. Kala ngasinwui Bible pāmi kahai Ojā Thotlila ningshihaira kho, Varivarawui tui shenglāk eina, mathālāk eina rāpākhami chiwui vang. Lāngmeida arui ngasin ithumwui khayāshi khangaiya Executive Secretary, awui sāmiran ithumli ningtonglāk eina sāmihaira. Varivarawui sokhami tāshungmida Ojāwui ministry la mangā khavā ngasāranu, phasā khamathā ngasāranu, okapei mirin ngasāranu, sokhami shimkhur ngasāranu kaji hi hāngsang khangaina. Ara ithumna athang teomeikha ningshi panglanla ithum sāhaira, latluida ithumwui ajawui church new building dedication wui chairman, committee wui chairman li atam hi mida lei, ana rākhuimiluishitranu. Atam kachanghaoda yarui chothaira. Chithāla building wui dedicate kasā hi arui atam hi eina kuphaina. Akhama ngathorva Jubilee wui khuivāhaoki kajina. Chieina chotla kateokha kha khangmiserlu kaji hi nathumli request sāda kapona. Rimeikapta ithumwui Kasā Akhava Varivara chili ningshi kachangkhatta. Aja ithumna hithāda sāda khalei hi, i khalattala hithāda maphaningvāsāmana. Kha Varivarawui ngachon khami chiwui alungli hithāda rāshok kahaina. Chieina chi maranglakha rimeikapta aja church tharchikat khuikāra chieina ithumwui association wui akhoka kala church wui pastor bing, chilangda society wui kathānabing, kala ithumwui choirli pammida khaleiya church wui members bing, director bing, hithāda nathum saikorana ringphālāk eina rāngarumkhami chiwui vang ningshi kachangkhatta. Nathum saikoralila Varivarawui makhavāta sokhami chi leimichingranu kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Ina church wui shaoda rimeikapta church wui maramli kateokha hāngngaiya. Ishi khareli church shākahai hi 1956 li haophokna katam church chi. 1956 li haophoklaga 1968 chili inaugurate vākasāna. Zingkum 12 zanglaga inaugurate sāi. Atam chitharanli church kasā chili 49,000, thing 49 mang tālaga church shākahai da ithumna history kapā atam tharan chithāda samphang. Khare kumwui, khare pāwui church kasā chi zingkum 12na sāi. Ajawui church sāda khalei hi, chiwui eina 68 wui eina sānrālaga aya ishina church rāphei kathā hi zingkum 58 atamli rāphei kathāna. Church chi 60 by 30 eina semhai kasāna. Kha iramwui phanit phanao chihaoli, atam chitharanli katonga ungpamhaiakha ngachee kahaina. Chieina ithumna machuklaga, ai, hiya masāpaiphungra, maleilala sāphunghaora da machuklaga aja hi hithāda rākasāna. Chieina church hi sāhaosa da atam kasāngkha machukrālaga lan hi maleithu jina. Machukrāmang, machukrāmanglaga ara Ojā Asuina pastor sāsai. Ina atam chitharanli church clerk sāsāda, inila zingkum 7 ngasopamma. Iniwui atamli haophok haora da tāhaina. Kha lan makhalei chiwui vang eina Ojā Asuila ngachee kahaira. Ala mahaophok rengthuwa. Atam chitharanli building fund hi 5 lakhs, lakh 5 mang leikasāna. Chieina ai chithāla sāphung haora da awui atamli shitui hi phungsang haowa, mari hi rosang haina. Chi vāro chieina pheisā chi kupki jihaina. Chieina Ojā Asuiwui atamlila mahaophokrarla thuihaina aja. 2015 li thuihaina Ojā Asui. Ojā Ngam rāzanglui. Laga anala kathā, ai, pheisā phāhaosa, mahaophokhaosa jihaina anala. Pheisā maleithuda, ai, pheisā hi phāsangphura, mahaophokphumara jina. Kha yaruibingnava, haophok haora, haophok haora jikahaina. Pheisāva maleila kaji. Laga haophok haora, haophok haora da. Yaruina chithāhaoda cho, pheithaosa da church chi pheithākahaina. 2016 li. Pheithāhailaga ara semkapai chi mathang mathang mistri hosanglaga semrāshung. 2019, 20 li Covid wui kachā chi rāhaida otla maropai, otla masāpai, zingkum khani ngasāmrāluikahaina. Zingkum khani tangkhai sākahara, ina machuklaga, chithāda ot masārarākahaina. Chieina iramli leida khaleiya khararnaobingna kathā, ya, dedication kasā theikhangai kaji hi matuiserkahaina. Church dedication kasā hi theingaiya, theingaiya da hāngserkahaina. Chieina ai, pheisā maleilala, thāda phākapai phālaga sāphunghaosa da ithumwui chāda mathang mathang phā mamang, ungsā mamang, laga pheisā kanhaiakha powa mamang, powa mamang da thāda sālaga aja thāda kupsang hi thāda samkaphangna. Chieina, arui ina thāda atamla maleithukida samlap eina thāda hāngtāhaora. Ithumwui sāda khalei hili thāda main khuida khaleibing, chibing chi thāda hāngtālaga kupsangkhavai sāhaora. Ithumwui church hi sālaga kachungkhana thāda ina chi khuira, ina chi khuira da donate sāngaroklaga sātākahaina. Chieina rimeikapta Rocker wui donate kasābing chi thāda haklāk eina donate kasā jaoli. Chibing chi hāngmihaoga. Khare sāda ishi awunga, awungana hiwui atungwui window wui thing katonga chi, mahu thing ko. Hi katonga hi ana ina chikatra da iram Ngohongli vātulaga, vāhatkhuilaga kong jina. Kakhaneli ishiwui atungwui ceiling hi, ithumwui khareli ADC chairman sākasā Doctor Yaronso, katongana theitheihaira, hi ceiling hi ana chikatmikahaina. Chiwui thili, ashi achonva kharechon, Doctor Yaronso shi achonva, ana khamong kathum, khamong kathum hi ari arai katei khikha kuit ana phungmikahaina. Tik eina kasā ko, ara, khikhali vāphung ko, Kamjongli. Chiwui kazang katonga chi ana phunglaga chithāda sāmikahaina. Chieina, ithumwui Doctor Yaronso shi agato apem. Yarui kachungkhana theirera, a police sai. Kala igato Somi, ana sipai kasāna. Assam Rifle da chang. Assam Rifle kasāna. Ani khani hina, ani khani hili po jina. Hiwui tyre napda khalei. Yang eina polaga aninala, as. Ngachonmika da, ngachonmikahaina wo. Chieina ara hiwui hi khanapli church pheisā chi maleiluithu ji. Chieina nani masāpaimara, nanina phungluira da. Anili vāpoluilaga anina katonga hi phungluimina. Hiwui napda khaleila rokharola anina. Chithāda khāngkhuimida khaleina wo. Chieina, N K Vaishimle, Athum a hi mawon sāthuihaira. A hi leilaga ana kachungkha ngachonda. Lan eina ava thāda, hithāda khikha makhuimimana, kha ana lan eina kachungkha khuimiya. Ashee achonva pahonda. Anala chithāda lan eina kachungkha chithāda ngachonmiya. Chiwui thili, Amei Thumra and family, ashina aja hili ithumna pamda khalei bench hi tharā chānkhamina ashina. Chiwui thili Ayo Stone and family, ashinala bench hi phangā chānmi. Kala church kasāli Women Society nala kachungkha khāngkhuimiya. Teolāk sālala ashinala ishila ngachon kasā eina tangda ngachonra da Women Society nala kachungkha ngachonmiya. Amount chi mahāngga. Kakhaneli Christian Youth Society, ashinala lan maleilala, ashina thāda phākhavai phālaga ashinala kachungkha ngachonmiya. Kala shimlakli great sale la sāngaroka. Kala shimlakli talent la sāngarok. Chiwui tungli saving box shimlak kachida hailaga, chithāda shimlak kachivanala kachungkha khāngkhuingaroklaga chithāda sākharāna. Kala ramli pamda khaleiya mibing saikoranala kachichāwui yang chikatngaroklaga, iwuina, iwuina da chikatngaroklaga chithāda aja hithāda ithum sākhui samkaphangna. Chili langmeida ayarli maroi sāda khaleibing, athumlila ithumwui window hi, hi avava nathum makakhui masāpaimara da shim shimli zangvālaga hāngvālaga athum saikoranala, cho, Varewui vangna da athumnala window hi avava khāngkhuimiser kahaina. Chiwui thili ithumwui khayāshi paiya hi awunga hili pamda lei. Ithumwui church kasāli gari nganaoda khaleina, gari leida khaleina. Chiwui vang eina zatung zatkhavā atamli, na makazat masāpaimara da alila hokhuilaga, awui atam, awui lan khuishoklaga anala kachungkha ngachonmi kahaina. Chiwui thili ithumwui choir director machut, a hi yaronnaona. Acham phālāka, malung vāda kha. Acham mathāna jiko, malung makaphā atamli chang. Ningshina haina ali. Thāda ana Imphalli service sāhaida, mistri bingna chi vāthaira, chi vāthaira ji ngarāng ngarāngda thāda kahāngna. Pheisāla masangmimana. Thāda ana riri phungmilaga, khavāt katonga chi thāda yang eina phungmilaga, hithāda sākhuilāka. Alila kachungkha ningshihaira. Chiwui thili aja ithumwui hiwui church dedication wui memory stone hi, hi ithumwui khayāshi paiya Apem Ngalung and family, ashina ishina donate sāmira da, aja ithumwui memory stone hila ashina donate sāmida khaleina. Ningshi kachangkhatta, katongana, yang khaleibingna yang chikat, lan khaleibingna lan chikat, hithāda ithum chikatngaroklaga, hithāda sākhuilāka. Shimli leida khaleiyabingla makachon maningmana. Ithumwui Lunggui hi phungsangngailaga chief kasao chi, hiwuili kapama local li pamda khalei katongana trip thumrā sika kasaolāk ko. Hili sāchang kahaiya katonga chi, hili local li pamda khaleibingna saokhuilāk kajina. Ningshi kachangkhat, saikora yang eina kachikatla kachungkha zanghaira, lan eina kazang, kachikatla kachungkha zangpapama. Chiwui vang eina aja ithum hithāda sākhui kashapwui samkaphangna. Local wui mibing saikorali ningshina haira kaji hi hāngngai. Chili langmeida ara ayarwui eina mida khaleibing honna kahāngke. Rimeikapta IK Muivah hi iramli ama kala shokhao. Chieina ashi shimkhurlila ningkashi hāngkhavai maleimana. IK Muivah anala khangachon akha, avanala khangachon akha, kala aja hili ithumwui ngarumnan mida khaleiya Alek Muivah, ana khangachon akha da ashi shimkhurnala church wui vang kachungkha ngachonmilāk kahaina. Ithumna khikhala mamitarmana shimkhurli, kha thālala ashi shimkhurlila Varewui makhavāta sokhami chi tāshungmilākranu kaji hāngngai. Chiwui thili Ojā Khuishim, Ojā Khuishimnala ithumwui Chingaiwui MLA pa chi, chipānala ithumwui church kasā hili kachungkha ngachonmi pama. Chili langmeida Amei Kanmi, Amei Kanminala a hili mapammana, Nagaland li pama, chithālala church sāda lei kaji phaningmida, anala kachungkha sāruk khuimiya. Chiwui thili Masapi T Burma, a hi Tripura li fu khavāna, anala ashi shimkhurnala church sāda lei kaji phaningmida, aja church chiwui vang hiwui yorlāna, thālala ashinala kachungkha ngachonmiya. Chili langmeida Leishiyo, hi Ojā Reverend Lungshimshi anaongarāvana, a hi Maraoli fu khavāna, yorlāna. Aja ishiwui window wui kachonrān haida khalei katonga ya ana Jubilee wui kala dedicate wui present sāki kajiwui, chieina ana rosangmingaina. Kachungkha ningshiya, kala khangateiteibingli ina detail sāda mahāngluiki, lupā 1000, 5,000, 5,000, 10,000, 90,000 dala khangachon kachungkha lei ko. Ayarwui mibingla zang, kha ina chi detail sāda mahāngvāluimara. Kha chithāda chikatmikahai saikoralila Varivarana somiserranu, kala Varivarawui lukhamashan chi saikoralila leimichingranu kaji hāngngai. Naomeikapta ara ithumwui association wui alunglila church na maleithuda association lila pokhavāna ishi. Upai maleithuda. Chitharanli ashinala ngachonmingai reo eina ngachonmilāk ko. Association lila kachungkha ningshimida lei. Pheisā hi masāpaithuda church lila loan eina, self loan eina khuikida pokhavāna. Chili ngachonmikahaiya church bing ina hāngki. Khareli Ringui Baptist Church, ashiwuilila, ashinala ngachonmiya. Kakhaneli Shirarkhong Baptist Church, kakathumali Teinem Baptist Church, khamatili Ramva Baptist Church. Ashi church binglila ishiwui masākapai leikahaiwui vang, kha khuisāki, kha ngachonmilāklu da povālaga ashi church bingnala kateowa church na kaji theilaga, leishilāk eina, kala lumashanmilāk eina, thāda mingai rarao eina milāka kaji. Chili langmeida, Tushar Baptist Church lila khangachonmilu da vākapo chitharanli, ashinala 20,000 hi ngachonmilākda lei. Chithāda church wui alunglila ithum masākapaiwui vang pokhavā chitharanli athum saikoranala kateowa church na kaji phaningmilaga, thāda ngachonmiserda lei, saikorali Varena somida, mili ngachon theikhameiya, ngachonmiching sāpa church ngasāserranu kajila hāngngai. Aja ithumwui church kasemli, thāda teolāk eina pākhavā chitharanli crore akhawui chāngli ungtai, ithumna zatkahai chi mathang mathang pākhavā chitharanli crore akhawui chāng eina aja church hi sākakhuina. Pheisā maleilākla leikasā chi matakhak eina hiyākha zanglaga hithāda semkhuilāka. Chieina ithumwui kasā khavālila ningshiya. Ngachonmikahaiya saikoralila ningshishihaira kaji hi hāngngai. Chieina ngasoda ara khanaowa sāda ithumwui pāngrānao hi kateokha mida thāhaoga. Laga china kupkasang sāhaora. Chieina arui pāngrān chi kateokha ngarānmikhala. Ithumwui yaokahomana hand over sāmiranu. Khareli I.K. Muivah, marāmana, kha thāla ashiwui shimkhur eina akhana rākhuimiranu. Akhana kākhuimiranu. Kakhaneli N.G. Kanmi kāda leira. Kakathumali N.G. Shimreingam. A hi khareli building chairman sākasāna, kha awui masākapaiwui vang eina a shokhailaga ina shinthuikahaina. Khamateli N.G. Ngakhambam. Ngakhambam hi kārāda khaleipana building wui secretary kasāna. Building secretary kasāna. Thaklāka. Kachikathāna kathākwui training khuingaikha awuili khuipaira. Khanaowali irila akha mira ji. N.G. Tamsing, Tamsing Ngarong. A makānla ishi shimkhurna akhana kākhuimiranu. Tamsing, Tamsing. N.K.Y. Shimray. Awuila akhana rākhuimihaoranu. Cho, cho, akhana kākhuimira cho. Chiwui thili Doctor Yaronso Ngarung. Apem Ngarung. N.G. Shomi. Amei Thumra. Chiwui thili Pahonla. Khare John. Khuisila Muivah. Khanao sāda Masaphi Debbarma. Khikha maningmana, thāda ningkashiwui achaknao kaji theme, nathumna kachungchung kachon kahaina. Kha church na nathumli khikhala mamirarmana. Teonaida maringphāla masāmialu. Kha church na ringphāya ningshida nathumli khamina. Arui ina hānghaili, mowa kapaila kachungkha zangsālapai, kha nathum saikorana pheomilu kaji hāngngai. Iwuina, ina building shong eina teomeikha hāngkhangai chi hili ngazanghaoga, ningshilāk haira. Atam zanghaira, ratuishitda dedication wui, church new building wui dedication wui salam saikorali midalei. Kha church shongwui einala akha khani makahāng masāpaithuda hānghaolali, yaruibingna kha khāngmilu. Aja shichinda khalei speaker khani khareli leisai, ishiwui kacham khani ampli leisai kha, mixture leisai, ampli maleisāmana hi NKY Shimray, late NKY Shimray wui aming eina kachikatna, dedication wui vang. Kakhaneli, ishi church new building semlaga generator leisai. Kha generator chi ara light la chungmeihao, kharewui chi 5 kVA mang sāhao jida, ara ithumna 15 kVA lokhuikahaina. Chi ithumna last hour li engineering bingna light hi maphungrarmara kaji eina 11 hour li pheisā hi kali phāsikhala da machukda makakhui atam chitharan, church wuilila machuksangkhavai maleithu, church wui eina kala ithumna Ukhrul DC li Chuinglali sangsamphanglaga ana ngachonmi, kala athang irampa Nagaland pamkahai NG Kanmi ashi shimkhurnala ngachonmilaga makapai chi church na sanglaga generator kathar lokahaina, light maung sākha dedication mayonlaga light maungkha maringphāphungmara da chiwui vang eina ithumna 11 hour li chithāda losanga. Chieina kakathumali pastor na pamda khalei seat chi NG, awui sang matheithula, kha ani pamching shi family na chikatmida khaleina. Chieina khamateli, ishiwui deacon chair hi, deacon chair hila late Ruichumhao and Ladonglawui naopharat kala makchinao longna losangkhamina. Chieina khanaowali, aja dedication eina Jubilee wui live chitheimida khalei video hi ithumna budget li masangsāthuda ngasotnaobingli hāngkapai paili hānglaga athumbingna shokmilaga live eina chitheida khaleina. Chibing chiva one li Masaphi, two li Longsang, three li Lovejoy, four li Wungnaoshung, chieina five li Lanchui, kala six li Pharing, seven li Joy, athumbingna shokmilaga live eina chitheida khaleina. Chieina chikatmida khalei saikorali ningshihaira kho, ithumna khikha einala mamirarmara kha ningkashi kala Varivarāwui sokhami chi nathum saikorali tāshungmiranu kaji hi church shongwui einala mahāngkha maphāmara kaji vang ina rākhaningna, ningshilāk haira. Ishi service hi atamla zanghaira, kasik atam sāhaida chotla chotlāk haira, yarui katongana khāngrumlaga khāngsanglāk haosa kajila hānghaida lei. Ara, program hi kakupvak mai ngaivāhaora kha, makupchaorangakha kachithei akha khani sāhaoga chiya, akhama ngathor hi pung 6:30 to 7 hi ishi church khayang hili, ishi church na breakfast hi ngarānmira, chieina nathum saikorana hili kha rākhuimilu, shimzin kasāli kha makhuimila hili kha rākhuimilāklu kaji hi hāngchiphungngaida leiya. Kala ara ithumna khangachang vak mai ngareivak khavai sāhaosa, chieina khangachang laali, ishiwui theme song 574, kala khangachang seihā hi Reverend Raingam W Shimray, Pastor, Teinem Baptist Church na sāmira. Ara ithum saikorana khayākashi eina nganingkālaga theme song hi sāngarumsa. Varivara, kathara apamli nali ningkashi ngasotmida lei. Hakkhamahā ot, kala matakhak kahai kasā Proho Varivara, nawui ming tekmateiranu. Proho Varivara, aja kala zingkum hili khamathā church kala 75 zingkum kakashunga Platinum Jubilee, Proho Varivara, Ringui Ramhon Baptist Church li khuirākhami, kala church sākakā samphang kasā chiva nali ningshida ngasot chikatda lei. Proho Varivara, hikathā shim khamathā, Varivarali khorumkhavai shim sākakhui, tharkachikat samkaphang, kala hikathā Jubilee wui zingkum samkaphang hi eina nawui mibing saikorawui wuklung tharkhui khalei, tharkhuiluishit kaji atam sāsāmilu. Nali shitkasangabingwui mirin tharkhui khalei, mathuk kakhui atam sāsā. Proho Varivara, kachikathāna Varivara, kahui masamphangrangmada, mapharāluishitangda leida khalei saikoralila kahui samphang khavai, pharāluishit khavai zingkum sāngasaklu. Varivara nali ningshida masot chikatda lei, arui hiyākha ringkaphā, nawui kathar shimli nali khorum khavai ithumli homida, Proho Varivara, ithumna nali nawui shimli zangda masotmihaira. Prohowui phākazatla ithum ringkaphā eina shimthar kachigat samkaphang eina ithum khuingarumhaira. Nawui paokaphā ithum shāngarumhaira. Nali masotmingarumhaira. Ithumwui program saikora Varivara nana chingri eina kupsangmida, ara nawui kathar shim hi eina saikorawui tungli nawui makhavāta sokhami heirormida chihomilu. Jishu Khristawui mingli shāsāna. Amen.